сарг шалан жүргүчлөр. Бизнин бүгүн иже оюн көргүзүүбүз болсо рекламада чарларда бишик бааны да эдерилдик төгөө даасын кырынга болсо каганчыкта кулук чээби бир мээдир буудан болсо оор хэвиринди кузарынын бир басын жоошташтар далайга дамдыз загылдар бохун жылып болгон көгүмчү кыздардын көгүмчү уруктардын көгүмчү кырган абалардын болсо оюн көргүзүүгө окуредик бейди кижик болгонуңар дээрге да силер бүгүндөгү силер бүгүндө болсо ал бууда тутунга эбеш киши да болсо талайга дамтыгылдар тузаганы берип турарыңар бол деп баса санаатыбыз бүтүн деревейде янзы бөрү сары шашынын чүтүчлеринин чоттарында хоорайларда чоң бүрүсү бодунун сары сектилүү да болсо бодунун күзөтүү болсо бодунун шыдалуу да болсо янзы бүрү буудаларынын улуу оор хебирдеп болсо тукузуп алган ону болсо ага бүйрөп чөрү ал болсо калмыкияда бар ал болсо бурятияда ал болсо моолда ал болсо кадатта болгочтун өзүгө да сары шашынын тедегейде янзы бүрү чүтүчтеринин чоттарында болсо ал болсо кочу таптыгил чоңуга чоңдун жоргарылуу болуп болсо педик кылдыр туруп бир адам биздин бууда буудабыз болсо кайганчыкта бурун чайкандыра төптөн атты чарыштырган ага бүйрөп чөрү анада көлөстүн улуу даа төгөйүнүн кырында туруп бара болсо базы бир дусайдан толтурар арга жак жагаштын эртеңки күн частың баса бир кайганчыктын байралдары келер майынын байралдарына баса байыны кетип барып жеш берип көрүңөр он жетиде эгилер беле бир дубар силердин чегенгенге тува кызы көлкү сени да жашала баатырбыз таштын болсо кочукта ашкан шала сейрийин ышым таарынжалы көжек таамыкты кеже болуптур жагаштын урулар болсо микрофондарын таптык эле хере салып алгачтын силер бүгүдеги баштайгы баралгадык бээр ырызы орай кеже таанда сейрий же таанда серин оран чуптузу учуптуз бойдузубуз баса бизге бо жазылдыкы эки агаар бойдузду эрте жазды соңап кайганчык чоңдун улукпо хере буута шакаймовне башкана оор кебирин адыктык даабыздын кырынга жала баары эле эки байдалдарына тургузуп берип бирер деп биз бул күшүмдерди деп болсо бодоп турабыз жаңаштын эптик келинин сетүүнө деле биздин эле катарында чейлик келгениңе беш улуу эле жетирген ырзылерин пишайын товарларынын чыгындысы орай эже таанда сери
Tuva Cincert Shagaa. Tarasda sekilden serkek erdi. Bor sekilden serkek erdi bazar 4 hömenin kevirlerin alğap maqtabarlap durar silerin oltarına da sağızlar salpan ol sağızına da zana gelbe nolan ketalarını görgün borçlar kerejin hömen sığıt tıva uluşu urduranın uluşu urduranın da bir oncağay Чүлтептемдегдеп көрүп оңуз шинчилер баштар кылтылган эжибиз бар Австралиядан Элизабет Гордон дейр. Ол анкеталарда өз арпылганын подалган элдер деп калачкалардан дыптап концертти көрбүшөн харыларын электроштур биз концерт сонда поэдан да солга дедире кетип барган электрос. Сетким концертке дейр. Tavarı sokmanın kudurasının altarlı aydınlatıcısı
опал шугу.
Thank you.
Ядра Тумак, Майя Биксир. Savaş ındalara.
Ah.
Tushkaneji. Horae Vareri. Sainkho, Namtchylak. Австрияда чечекте бир кепте мага азыр кылдыр айтыңыз. Таразында сенде же Тува кызы бөлүн жалабы. Разы музыка режим ырларын ойнош берсиңер. Yüselir ırızı sözü çoğunu ayılgazı sayın konan çoğaltın ağrı böyle. Baza Soktar Hücüm Teresi'nin gavazı Nasional Orkestri'nin Hücümcüsü Ayhan Orjak Zodaş Bey.
Режим жолдун болсо эки кийиси болсо мында болсо кочу бул башарчысы оң судалы болуп оң эгесинен бир ай ай бурбарбызды тугушу эгедешти ири араса тугушу алпаштын бул чүйүрдү болсо кылгач бо кежемди козетти болсо боларатып бүдүрүп бүдүрүп мен сени мында чала алгач оюн көргүзүн көргүзү барарлары болдур алар кымды эге тува кызы бөлүнүн удукчусу чодура тумат болсо да баарларга ыраазыбыз гос сайынкон арчылак. Олар арасында интернет де чагалаш кештин топ таалында иш кылып башы бирдешимде бизге бара болуп бизге абрат турар болдук. Сөзү айылгазы Сайынкы Намтчылактын часкан жол менен ой. Yeah.
Sainkho, Namtchylak. Анаста чүшэрэс өрөнгөн гүнүмдө болса кимдүдүк чөнгүс сэнэ жа болса бэлэ гайхамжтай гэж нэ чалаваа гэж бэрэг бөнгөр олхон дээрэ тува гүрнэвсэн жа зан дагаз шобан багыр иш гаруу да аа бол бэлэн төлөвлөлийн үнэн дан нуур өөр кэтэр үс Сейнхо отурда Пограт Аалын жигчээр жүртүүстө байнда Улуубаус биске арлап берпүрөөн еда оза көвэжэ жуалаар бүрден эпчок болу ээд бүр. Инжалда да бүхін боза сэлэнэн бүрдің арға жерді көвэй националдың тува жоғының өрміндан Сайнхо Намтчылак бүйінда жерді чуалаус боза қайын бүр. Барып-барып Австриядан Рак Альпыдагларына боза биске шналба жерік бөлгеш Жер жұртымға өзі бұқыры екке жағай болса мұндық шажыны өстің, еңіне қол құрғаны өстің, бұдадың өзі оғыр хевердің, еңіне жараш хевердің өзі салу ар деп, мұндық өзі сағыш бұдалдың тұрған жонының текпес болсымыз ағайым өр дейштің. Сайынқы өзі біске жетік өлгін. Бұл дергілі біске қанжып Бүхін бұзы Сайынқо Намтчылак бұлы табаржып, Чазаққо бұзы сүмелеш түрер емді, бірлі дұғарынды чонның мұрнында бұзы айттырып, қан қадықшылы сүлді кей ады, ұғауыстың ғарасшерді қандық жоғы үлгі денішкәш. Мұндығы бодалдарлық бұзы айттырағымға, Азербайш өркі жерді Сайынқоның Жазада мен сіздерге шынын жуалайын. Ажан Сайынқо өзі бұдының концерттерінге аңған үжерлерге ұрлап тұрғаштың. Че жұқты ұст ойында ұрларға чамдықты кежеге қарақ чажыда дөкіп бер. Жаңаштың оны дүгін ашық кеже, бірде-бірде бодарыңға тұваның қызы бір рақ жерді кенжектен жұрырғы деп тағы же жамдықтан жам одыны ер. Жаңаштың бөкін жуалаш Бір айттырғыз біз ол ажырмыз. Емін әттірінді чоғылан берге бол жоғызы деді жәдік бір ұлғы айта дедім. Қолда жөз бергілі тұваның қызы телегенге жұрттауайынған жар. Адалдырды болғанған жар. Үнжен аштың болса бұтының тер жұрттың тағыларын Телегейді өзі алдар жыдып, телегейді өзі көргізіп, ұрлап жүрір. Ұбауысында жетік бөлгендердің жаңаштың бұл күн сілердің өмінеңгерден байырыны жетірмеш жан, тұвабыз қозы сілердің ғажында манап жүр, а бұттар өстің қалауыстан сілерге өзі жерлі мөгейіп, жеттіргеністі өзілер еттіріміз. Тува Республиканың жазаның даразының чарқылай. Указ председателя правительства Республики Тува о присвоении почетного звания Народный артист Республики Тува за личный вклад, внесенный в мировую культуру по популяризации тувинского музыкального искусства присвоить почетное звание Народный артист Республики Тува Намтчылак Сайынқо Атаноловне. Председатель правительства Республики Тува
Шалван Валерьевич Карау. Майының 2-нің күнінде, тәйеліге, майының 3-те, ақтабарыққа, майының 4-те.